Hene kasi ka por khat RBYF ki dukhat ka RBYF umsning klayo ban bat hadush phongot ki barjala ki bathmu lait bantre shiki kalkana ki badan ha umnyam da ka pindan kam da ka wei ka Mahindra pick up ka badan yun number AS Arfasan CC sound rin ka kali ka basna ka takur kam bal ka ba pinisriam kum ki tu ki kali bashet kit iki tiar pynbthei ne kali kit iki biskin Katkum ka jinga thu de kit khat ka RBYF na umsting kilai thu bla don kit khat na nongpo kibla pintep sheki ba ka ishan khamat ba ka tei ka kali kala ban kit briew hapo kali kumta haba ka tei ka kali kala po he kithan umran kit khat ka RBYF kila persang ban bat ka tei ka kali bat kila pharu yu nyongnya ba unpli ya ka jingkhang jo ka tei ka kali khanang ba kintep ya ka tei ka kali ka ket ye kitia jingdan kam ne ka ket ki briew kiba thmu rungbi an chakajala Jadi kesini keba nagalian ga hoi version mesin circle nilai banbat ya dewan ya kali keba kit ya di kar to ada na atam bat ba poi di na po harjutan bandra ya di kar kita ketika factory kemudian hauliam akaba indek bantrai ya ke plywood tapi lagi siam gedungi nilai ya ga di budget lagi di kot kemudian kita kita arpomer ini yang ba kadang kali kepala light dan jadi cap dan jadi room nak buat infiltration bat ayo penjatuh Denmark kita tahu untuk kat ini ban cepat dan wan up ini yang orang yang menai bat ayo bat kita bat ada yang kita ni lah ini orang pun itu kadang ba jangan dikasih belum dalal ini di besar bukan peripoi ketika jadi ni yang tray kita tray kepada dan holiam kepada si na plywood sebab kita benda nak kalian ngasih ni terpau yang juga di Malaysia kepada satu tu silang kepada layak benini ini besar jadi semua ini benda waktu yardor dari gedung bandino banditat lagi kalau ini buat bagi orang di snap dan kepada di tengah ialah gedung gedung hajikam jam kebang ni iPad yang besar. Ini bentang dan yang besar ni tentu cepat bak. Lani yang nunggu video sinat bersin kebu ya ke imlang selang dah kebang iwan ibino lani di aino ya di kamai gaji sekiwai pak bentang dah gaji le benimi gedung ti lani dah gaji le dalal gedung ti kumbala ong itu besar.